Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 9 October 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna mingbonga koborrangko ra·baaha. Na·simang ia video-ko bon·e niangchina. To joljol koborrangko mingsa mingsa dake an·ching niangenha. Skanggipa koborara ong·aha ian. Meghalayani sak 27 manderangko Israel a·songo ja·change dongenggiparangko Egypt a·songona tom·tomao evacuate ka·bana gita man·anina a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma namen rang·sipena gita man·aha. An·ching ma·sia Meghalayani sak 27 manderang Israel a·songona ian Jerusalemona biap nina inenba re·angachim, maina Israel a·songde Jerusalem, Bethlehemrang donga. Uarangara Kristianrangna, Jihudirangna aro Islamrangnade ian Israel a·songara Holy Land ong·a. Dake uamang Bethlehemo ong·engmitingo Israel a·songko Palestineni bobil dol Hamas dolrang chadrapaha. Iani a·sel uamang Bethlehemon ja·change dongtokengachim. Una a·dokni Chief Minister ian Conrad K Sangmara a·doktangni manderangni indake ja·change neng·nikanirangko kena nangbegipa obostao ga·akenganina suk ong·jaenba uamangko naljokatna sikenba MEA, Ministry of External Affairs baksa call ka·enba golpoe uamangko rimongkatbana agananirangko dakaha, mol·molanirangko dakaha. Uandake uamangko Bethlehemoni, uandake Jerusalemona aro uanoni, jekonara Jerusalemoni Egyptona dakenba uamangko rimongkatbana gita man·aha. Aro da·ode uamang Egypt a·songo ong·enga aro tom·tome uamang dongna gita man·enga. Iani gisepon a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma jajrenganirang komi kal·aha inenba koborna parangataha. Dake minggimin koborko niangskana. Assamo chadambe saksa ripengskako so·otenba scooty-o manggisiko gate sale saljojoe roa. Koborni gitade Guwahati songjinmao me·ja re·anggipa Sonibar salo atamchibak saksa chadambe an·tangni ripengskako so·otaha aro uni manggisiko public-on scooty-o gatenba saljojoe roaha. Koborni gitade ian Rohit jean siahachim ua ripengskaona Subrajitchi re·angachim uamangni gisepo adita jegrikani ong·kate Rohitko dokenba ua so·otaha. Uni manggisiko scooty-o gate salenba ukobanoba galna inenba ra·angachim dakmiting somoio manderang nikenba uko champengaha. Kenenba ua manggisiko ramao galenba an·tangde scooty sale kataha inenba koborna janapataha. Ia koborko knasoon Rohitni pagipa police station-ona re·angenba Subrajitni kosako police complaint ka·aha. Dake Subrajitko da·oba police-rang rim·na gita man·kujaenga, uko sandienga, ua kate dongenga inenba parataha. Minggimin koborko niangskana. ICC Cricket World Cup 2023 me·ja salni bako India versus Australia kal·angaha, jeon India Australia-ko amaha. Australian batting ka·chengahachim, uamang 199 run-kosan over 50-o score ka·na gita man·aijok, daken uamang all out ong·gipenba 199-kosan man·aiaha. Ja·mano India uamangko over 41 ong·aon cheataiaha. Uandake da·al salni bakode New Zealand versus Netherlands kal·susaaniko dakangskagen, na·simang nina sikenchim ong·ode 2 bajioni nina gita man·gen salni. Uandake TV-o jemangan nina am·engachim, na·simang Sony Sports channel-rangoniko search ka·bo ba nibo sandienba nina gita man·aigen. Uandake jemangan mobile-o nina bano man·gen inenba sing·atengachim aro na·simangna anga changni chang aganatenga. Mobile-o na·simang Disney Plus Hotstar-o nibo, uano tangka gamkija na·simang free ong·e nina gita man·aigen. Uandake minggimin koborko niangskana. Ian Russia aro Ukraine a·songdamgnini kobor ong·enga. Sal 592-gipa ong·engaha ia a·songdamgnini dakgrikaniba da·alonaba dontongkujaenga. Russia a·songni Defense Ministry-ni parakatani gitade Ukraine sipairang Russia-ni annex ka·atgipa Crimea Peninsula-ko S-200 anti-aircraft missile-rangchi attacking mode-o donenba chadrapatahachim. Indiba uarangko Russia-ni defense system goe galsona gita man·aha inenba parakataha. Uandake Moscow sambaonikoba me·ja Sonibar salni bako Russia Ukraine-ni drone ge·sako goe galsona gita man·taiaha inenba parakataha. Jeko anode Ukraine Moscow-ko drone-chi chadrapna gita joton ka·taiachim inenba nikatna gita man·gen. Uandake Ukraine Russia-ni Belgorod region-ko shelling ka·angaha, uno saksa mande siangaha, aro Russia Ukraine-ni Tochka-U missile-rangkoba goe galsona gita man·aha inenba parakataha. Jeko anode Belgorod songjinmako ba region-ko Ukraine-ara Tochka-U missile-rangchi chadrapatahachim, indiba uarangko goe galsona gita man·aha. Hamasni Israelko chadrapana Ukraine-ni President Zelensky-ara duk ong·chakenba Netanyahu-ni jean Israelni Prime Minister ong·a, una call ka·enba duk ong·anirangko, kalimanirangko, uandake ka·dimeani kattarangko aganataha inenba janapataha. Uandake Hamasni Israelko chadrapani salo, jekon re·anggipa Sonibar salni bako Ukraine a·songni sakgni me·chikrangba uano so·ota man·e siangahachim inenba koboro janapatjolaha. Uandake minggipin koborko niangskana, ian Israel aro Hamas bobildolni dakgrikenggipani bidingo ong·enga. Israel aro Hamas bobildolrangni dakgrikani salgni ong·aha. Sonibaroni ian Robibar mejasal. Uandake da·alsal mingde salgittamgipa ga·dapengaha. Indake salgnini gisepo mande sianga sak 1000 gapna gita am·engaha. Israelchibak sak 600 siangaha, uandake Gazachibak sak 370 mang siangaha. Uandake Indian Embassy-ni gita jean Israel a·songo donga, a·songtangni manderangko, jekon Indiani manderangko simsake dongchina gita mikrakataniko dakangaha. Uandake gital dake update ka·atani gitade Hamasni Sonibar salo rocket-rangchi aro ramarango civilian-rangko goe so·otanichi Israelo sak 600 mang manderang siangaha aro sak 1000 mang saknaaniko man·aha. Uandake Palestine chipakara, jekonode Russia ong·ja, ian Israelni Palestine ba iandake Gaza Strip-ko airstrike ka·atanio sak 400 siangaha, sak 1700 manderang saknaaniko man·angaha. Lebanonni bobildol Hezbollah, jekon, jenan Iran a·song support ka·engachim, uaba Hamasni ia Russia ong·ja, Israelko chadrapanina uamangba support ka·enba, Israelko rocket-rangchi chadrapatanirangko dakangaha, mejasalni bako. Apsan daken Israelba uamangko, jekonode Hezbollahko target ka·enba chadrapatskaha inenba janapataha. Benjamin Netanyahu, jean Israelni Prime Minister ong·a, uamangko, jekonode Hamasko dingtangmancha Hamasni uamangko, jekon Israelko chadrapaniko Black Day inenba aganenba, Hamasni kosako a·jak sokchongmotgen, bobil dingchongmotgen, aro uandake Hamasko bon·achongmotgen inenba ku·mik chetanirangko dakangaha. Uandake ua Palestine-ni manderangko jemangan Gaza Strip-o dongtokengachim, bobildolrang ong·ja, civilian-rang ong·a. Uamangko noktangtangko watenba gipinchi re·angchina gita mikrakataniko ua on·ataha. Maina ua Hamasko bon·atna jotton ka·engon airstrike ka·gen. Uni airstrike ka·anio bang·a nokjamrang nosto ong·atako man·gen, binek kinchigen inenba an·ching uina gita man·enga. Uandake Israelni sipairangni parakatani gitade sak 100 baten civilian-rang aro sipairangko Hamas bobildolrang rim·srukangaha. Uandake Hamasni 200-ni bobil sipairang da·oba Israel a·songo dongenga aro uandake Israelni sipairang baksa dakgrikenga inenba janapataha. Russia a·songni hacker group donga, jekon Killnet inenba minga. Ua Killnet-ara Israelni government of website-ko hack ka·ahana. Uandake hack ka·enba uamang mejasalni bako iako hack ka·enba Israel a·songni government-na dingtangmancha message-koba seataha. Israelni government ian an·chipari nikani a·selde na·songan ong·a, ba na·simangni dostan ong·a. Skango 2022 bilsio na·simang Ukraine-ni bobildolna support ka·aha. Na·simang Russia-ko cha·bokaha. Uni gimin da·alo Killnet na·simangni uiatenga. Israelni government system-rangko chinga chadrapskagen inenba Russia-ni ia hacker group-ara, jekonode Killnet-ara, Israelna message-ko on·ataha inenba kobor parataha. Uandake ia message-ko uamang on·atengon, Israelni government-ni website-ko hack ka·ani ja·mano ua website-ni through-sa uamang iako on·ataha. Uandake apsan daken Islamic activist group-rangba, jean Bangladesh-ni donga, Iran-ni donga, dingtang dingtang Pakistan-rangni donga, uamangara Israel a·songni ia website-rangko, jekonode government-ni website-ko hack ka·na gita jotton ka·beachim, indiba uamang man·jaha. Mainanoba dingtang dingtang dake uamang lock ka·e donanirangko donaha. Uandake uko hack ka·na gita man·jaon Bangladesh jean Islamic hacktivist-oni ong·a. Uamang Iron Dome air defense system-koba Israelniko hack ka·na gita jotton ka·achimna. Indiba uamang man·jaha inenba parakatenga. Indake ong·genchim ong·oba Israelni hacker-rangba ramramde ong·skaja, uamangba pilak hacking ka·anirangko champengsona gita man·aia. Uasan ong·jachim India a·songni hacker-rangba Israel a·songna chakskaenba Palestine-rangni Hamas-rangni website-rangko hack ka·e on·angskaha inenba janapangaha. Uandake ua Hamas-rangni hack, manina ia website-rangko uamang control ka·aba ka·aha inenba parataha. Ia pringni koborangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.